Halo, Selamat. Apa kabar, Mat? Baik, Bang, alhamdulillah. Alhamdulillah kalau baik mah. Bang Ojak, apa kabar? Kabar baik, alhamdulillah, Mat. Lagi di mana, Bang, ini? Lagi di rumah aja nih. Nggak kemana-mana, biasa. Masih lockdown. Bagaimana, Mat? Kayaknya ada perlu nih. Ah, enggak. Lagi pengen nelpon aja ini mah, kangen. Lagi musim apaan di sana? Kirim-kirim lah. Lagi musim kawin. Iya, lagi musim kawin di sini mah, Bang. Di Jakarta lagi musim apaan, Bang? Lagi musim orang pada nyari sembako gratis, Mat, di sini mah. Bagaimana nih puasanya? Lancar-lancar aja. Alhamdulillah masih lancar puasa mah, yang namanya lagi bulannya ya kan. Nggak ada rencana ke Jakarta, Mat, lebaran? Ah, enggak, Bang, di sini aja. Sama di sini juga lagi London. Dengar-dengar punya pacar sekarang. Ada sama siapa sekarang? Sama sapi, Bang. Waduh. Lah kalau jalan-jalan ngapain aja tuh berdua sama pacar? Biasa, ngon kambing. Widih, enak itu mah. Kalau jalan-jalan dikasih makan apaan? Biasa, Bang. Cuma dikasih makan rumput. Mau kasih makan apaan? Hodok. Iya. Kalau main suap-suapan gimana tuh? Dari depan gitu disuapin. Dari belakang, Bang, enaknya. Buset. Kasian amat sih, Mat. Daripada begitu, gua kenalin sama kebo, mau kebo? Boleh, Bang, kalau ada mah. Ada banyak. Baik deh, Bang Ojak, kalau gitu. Oke deh kalau gitu. Ya ya, Mat ya. Ah, bye-bye di sono. Jangan pada nakal. Salam buat keluarga ya. Ya ya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.